Hei whakapūare ake i tēnei wāhanga nei, me whakawhiti atu tātou ināianei ki tō mātou tari i Rotorua, ki te māngai mō te waiariki ki Te Ururoa Flavell. Tēnā koe e hoa. Kia ora rā, Scotty. Nā, tuatahi, ō whakaaro ki ngā hui takutai moana nei, pēhea te haere? Ehara i te mea kua tae atu ki te, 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 nā, nā mea e hē kē nei, engari i tae atu au mō te wā poto ki Kawerau. E pai tonu, i te mea kua whai wāhi anō rā nā iwi ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro ki mua i te aroro o te Minita. Ki ō whakaaro Te Ururoa, mā Te Kooti, mā Chris Finlayson rānei, te mana o te Māori ki ngā takutai moana e whiriwhiri? Ā, ko tā mātou e kī nei, well, e rua nā huarahi pēnei i ngā whakataunga kerēme. Ā, tuatahi, mēnā he take nō rā kei reira, e, e, me kī kia, e noho tōtara wāhirua nei, e ro, noho, ā, rangirua nei te, te, te mana o te takutai moana ki runga i te, i te Karauna rānei, i tētahi iwi rānei, kua wha, kua whai wāhi rāua ki te haere ki te kōti. Mēnā ka kī mai te, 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 te kāwanatanga, kāti, kua rahi, Ā, nō koutou te whenua, kātahi ka tīmata te āhuatanga o te whiriwhiri i waenganui i te Karauna me ngā iwi, ā, i tōna mutunga mai, ā, koinei nā huarahi e rua ka whai haeretia e ngā iwi mēnā koinei tō rātou hiahia. Ehara i te mea mā te Minita tērā take e whakatau mā, mā te Kōti, mēnā koia tērā, mā te Kāwanatanga rānei, mēnā ka kitea mai e tētahi huarahi hei whāinga. Nō reira, tautako, e tautoko ana koe i ērā huarahi e rua, ahakoa e kī ana ētahi he moumou pūtea, he moumou wā hoki, te haere ki te kōti. Oi, he, mōku ake, ehara i te mea kei te hiahia au kia kite i tō tātou iwi haere ana ki te, ki te kōti, engari mēnā koinei te hiahia o te iwi, mēnā, ā, koirā te, anake te huarahi, ka pai, kei a rātou tērā. Engari tōna mutunga mai, koinei e kī nei, arā anō te huarahi tuarua, kia haere tika tonu ki te Karauna ki reira whiriwhiri ai, ā, he aha ngā painga ka puta mai ki ngā iwi, otirā, tērā pea, Kia hoki mai te whenua nō rātou, nō, nō nā, nō, te, te whenua nō, nō tēnā hapū, nō tēnā iwi, nō tēnā whānau. E mea ana ētahi kei raro i te taitara hou nei tētahi o ngā kōwhiringa i roto i ngā whakaritenga hou mō te Ture Takutai Moana, tērā pea ka whakatū hōtēra te Māori, te hunga whakangao pūtea rānei o tāwāhi ki runga i ngā takutai moana o te motu, pēhea ō whakaaro ki tērā? E, kāore au te Tino kite i tērā, ā, i te mea kua, ko ngā iwi, ā, kua kōrero mai ki au, otirā ko ngā mea kua rangona e au i ngā wiki kua hipa ake, ko Te Ahinake te kōrero, ā, kia noho mai te whenua i roto i ngā ringaringa o te iwi. Engari, mēnā koia nō rātou tērā whenua, kei a rātou te tikanga, nē, i tōna mutunga mai, ā, engari ko te nuinga kua kī mai, e kāo, hoki mai te, te whenua ki a rātou, ā, i te mea ko. Te, te nuinga o te whenua kua mahue mai, a, kei, e, kei roto i ngā ringaringa o te iwi, o te whānau rānei. Tēnā rawa atu koe Tūruroa, tēnā koe i, i ēnā kōrero whai take nui āu e hoa, tēnā rā koe. Kia ora rā.